الدنيا. آمين. باب الوصية بالنساء, bab masènga' kalabân orèng binè'. Artèna masènga' nètèp dâ' ka orèng-orèng sopajâ bâbinè' ghellâ' diperlakukan dengan baik. Kodhu abâ'na sabbhâr ngaḍebbhi ghellâ' orèng binè'. Karana orèng binè' ghellâ' tamaso' orèng sè lemma bân abhuto'aghi dâ' ka orèng-orèng sè ngurus. Sèngghâ èpatoro'. قال الله تعالى: وعاشروهن بالمعروف. Bân along-polonga bâ'na, bergaul. Bergaul bâ'na kabbhi hunna dâ' ka orèng-orèng binè' bil ma'ruf kalabân ghellâ' bhâghus. Dhâddhi orèng lakè' secara khusus, lakè' secara khusus andi' kawâjibhân apolong, akompol bân orèng-orèng binè' bân sè binè' kalabân bhâghus. La, ma'ruf mètorot ghellâ' tafsir dâri Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki, sè maksod ghellâ' ma'ruf artèna morot ta'lim, morot dâ' ka bâbinè', tarbiyah, adidik dâ' ka orèng binè', bânnè coma sakadâr morot, tapè adidik dâ' ka orèng binè'. Tamaso' polè kafful adza. Abâ'na ghellâ' ta' la-nyala dâ' ka sè binè', bân polè nafakah zahir batin, polè ta' ghun pèra' ta' la-nyala dâ' ka sè binè', tapè wahtimalil adza, èpakon pasabbhâr. Bisa sè èkoca'aghi ghellâ' bil ma'ruf. Di ketika ghellâ' orèng lakè', lakè' bergaul bân sè binè', memenuhi ghellâ' abâ'na yang sèttong, morot, adidik dâ' ka sè binè', aberri' nafakah zahir batin, tamaso' ghellâ' ta' la-nyala dâ' ka sè binè', lamon abâ'na èla-salaè bân sè binè', kodhu sabbhâr. Maka abâ'na alaksana'aghi pakon dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, "وعاشروهن بالمعروف." وقال تعالى: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. Allah adhâbu, "ولن تستطيعوا," bân ta' bhâkal mampu bâ'na kabbhi. Ta' kèra kellar bâ'na kabbhi, ta' kèra mampu. "أن تعدلوا," dâ' ka adil bâ'na kabbhi. Ta' kèra mampu kaangghuy adil secara mutlak. Nalèka orèng abinè lebbi sèttong, ta' kèra mampu. "ولو حرصتم," sanajjhân bâ'na rèken apa, sanget terro kaangghuy adil. Abâ'na pangaterro-terro adil, pagghun ta' bisa. Pagghun ta' bisa. Sampè' Kanjeng Nabi dhibi' mator dâ' ka Allah, è nalèka Kanjeng Nabi maghi antarana bânnya'-bânnya' rajina, maka pas Kanjeng Nabi ghellâ' mator dâ' ka Allah, "اللهم هذا فعلي فيما أملك، فلا تؤاخذني فيما تملك ولا أملك." Dhu Ghustè, lalakon ka'dinto sè bisa bhunten, sè kali bhunten kaulâ kadhi ka'dinto. Maka abdhina nyo'on dâ' ka ajunan Ghustè, sopajâ ajunan ta' nyèksa dâ' ka bhâdhân kaulâ, è dhâlem ghellâ' abâ'na ta' alaksana'aghi hak-hakna orèng binè'. Padahal bhâdhân kaulâ ta' mampu, bânnè karana ghellâ' kanèyajâ, karana lakar ta' mampu. È bidhâng ponapa sè jelas? È bidhâng masalah al-hubbu, cinta. Sala lalakonna atè. Lalakonna atè. Tamaso' jhughân kadhâng è masalah bâgiyân-bâgiyânna. È si A dumalem, è si B dumalem, è si C dumalem. Sè samalem ompamana. Bân ka'dissa' ghellâ' sè wajib padâ è dâlem bâgiyân sè paddhâng ghânèka. Manabi bâgiyân samangkèn apolong, artèpon nafaqah batin, ghânèka ta' kodhu, kan. Ta' polè ka si A kodhu kèya du malem sakalèyan, ka si B du malem sakalèyan, ka si C du malem sakalèyan, ka sè palèng towa samènggu sakalèyan, ngono. Bhunten, sè pentèng ka'dinto giliranna. Bânnè masalah akompolla, ajima'na. Coma bân Allah èdhâbuwâghi karana bâdâ ta' bisa mampu, sanajjân bâ'na berusaha kaangghuy ghellâ' adil, "Fala tamilu kullal mail," bân jhâ' sampè' mèrèng bâ'na kabbhi kullal mail, kalabân mèrèng sè ongghuwân. Artèna bâ'na sènga', jhâ' sampè' ghellâ' mèrèng parana. Dâ' ka si A otabâ dâ' ka si B. Karana mèrèng parana kadhâng, fatadharuha, maka adina bâ'na kabbhi ha dâ' ka orèng binè', kal mu'allaqati, akantha ghellâ' parkara sè èghântong. Sè bânnya' ketika itu sampun terjadi. Artèna èghântong, bâbinè' padâ bân bhârâng sè èghântong, kalambhi èghântong, ejjhâs èghântong. Ta' èangghuy, tapè ta' èbuwâng. Dhâddhi bâbinè' mantengngaghi, jhâ' binè sèngko', tapè ta' èmolèya sakalè. Ta' ètlak. Ghânèka kal mu'allaqah nyamana. Èpasènga', sènga' bâ'na. Jhâ' sampè' mèrèng parana. Sampè' dhâggi'ân sè binè' ghellâ' èghântong. Padâ bân pakèyan sè èghântong. Mon akantha ejjhâs bhândhâ'ân ghi', èghântong biyasa è bâdâ bâktona kaangghuy èangghuy. Mungkin la terpangantan, otabâ kadhâng bângkè pangantan èangghuy. Enggak nih, kal mu'allaqah, èghântong terros. Lah, sèngko' rèng lakè' ka'dinto jhughân ta' kèngèng dhusa manabi samangkèn aghântong orèng binè'. Aghântong orèng binè' artèna ta' ètellak, ta' èangghuy. Ka'dinto kan èghântong. Dhâddhi ketika ampon ta' siap otabâ jhâ' kadhi-kadhi mon apa, maka kodhu èleppas. Artèna kodhu ètellak. Otabâ pagghun èangghuy. Bânnè pèra' karè KTP-na. Karè KTP-na mèlo jhâ' lakèna si A. Bânnè. Fatadharuha kal mu'allaqah. Wa in tuslihu wa tattaqu, bân lamon bâ'na ghellâ' mabhâghus, islah. Islah ghellâ' kadhi ghellâ', ompamana ampon ta' kenceng, èngghi tellak. Wattaqullah, bân taqwa, tattaqu, bân taqwa bâ'na kabbhi dâ' ka Allah. Fa innallaha kana ghafurar rahima. Maka sasongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala kana bâdâ Allah ghafurar rahima, panèka Dzat sè Maha Nyapora, rahima, tor jhughân Maha Bellas. Dhâddhi orèng kadhâng sangajâ kadhâng ta' ètellak, mungkin karana masalah-masalah bân samacemma, lah ka'dinto jhughân pagghun dhusa. Pagghun dhusa. Ka'dinto kan nuruti nafsu kalabun. Artèna, napa ta' sesuai bân ajaran agama. Fatadharuha kal mu'allaqah. Nah, karena manossa ghi' cara ghânèka kadhâng abâ'na kèng ta' atoro', atoro' dâ' ka abâ'na dhibi', atoro' dâ' ka karebbhâ abâ'na dhibi', artèna atoro' dâ' ka karebbhâ napsona dhibi'. Dhâddhi nara, ya sè koco-koco ano, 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 dina mata lakè. Itu kan karebbhâ abâ'. Nah, dhâbuna Allah, sènga', jhâ' ano, sènga'. Jhâ' sampè' ghellâ', fatadharuha kal mu'allaqah. Sènga'. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Adhâbu pasal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna, "Istausu bin nisa'i khaira." Istausu, salèng pasènga', salènga pasènga' bâ'na kabbhi, salènga maènga' bâ'na kabbhi, bin nasi kalabân orèng binè', khairan, dâ' ka bhâghus. Sènga', padâ sakanca'an, satarètanan, sabâlâ'ân, sènga', padâ salèng pasènga', salèng aparèng tausiyah kaangghuy abâ'na ghellâ' berbuat baik dâ' ka orèng binè'. Anapa sebab? Fa innal mar'ata, ca'èpon Sè Kanjeng Nabi, fa innal mar'ata, kasowarghâna orèng binè', khuliqat, arèya ècèpta pasèra orèng binè', min dhila'in, dhâri tolangnga roso'. Malahan tolangnga roso'na Nabi Adam sè kacèr. Tolangnga roso'. Sè jelas tolangnga roso' bhidhâ bân tolangnga bettès. Bhidhâ bân tolangnga tangang. Roso' kan bilu' kan, tolangnga roso'. Mon tolangnga bettès kan loros. Èngghi. Tolangnga tangang èngghi loros. Dâpa' mesti tolangnga roso' èngghi bilu'. Wa inna a'waja ma fid dhila'i a'lahu. Bân saongghuna dhinèng palèng bilu'na parkara fid dhila'i è dhâlem tolangnga roso', a'lahu panèka sè palèng attas. Padâ ghâghâp kabbhi tolangnga roso'na abu-abu. Sè palèng bilu' kan tolang sè palèng attas. Bâdâ sè bâdâ, kan? Kan berarti kan ollè sempet, kan? Artèna ponapa? Orèng binè' ka'dinto sè palèng bilu' èngghi attassa. Lèsanna. Mangkana jhâ' heran. Dhi ta' bisa. Kèra dhâbuna Kanjeng Nabi ampon. Kènè' la karep pangala'na. Ca'èpon sè na'-kana', ambilnya, ampon. Ambilnya. Dhi ta' rahasia. Ma'ano, ya ma'ano, ma'ano, ma'ano. Karena lakar tolangnga roso' sè palèng bilu' èngghi ka'dinto a'la. Fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, maka lamun berusaha bâ'na, entar bâ'na, ya usaha bâ'na, tuqimuhu, usaha, halè maloros bâ'na hu dâ' ka dhila' otabâ dâ' ka emma, kasartahu, maka mapotong. Wa in taraktahu, lamun adhina bâ'na hu dâ' ka emma, dâ' ka tolangnga roso' ya sè lebbi-lebbi, sè palèng tèngghi, sè palèng attas, èdhina bâ'na, lam yazal a'waja, maka tettep otabâ ros-terrosan emma a'waja arèya bilu'. Lha, bâ'na kodhu tanya'è bân abâ' mènangka rèken lakè'an. Dhâddhi lamun abâ' berusaha secara keras kaangghuy maloros, potong. Potong. Tapè lamun èdhina, ètorot, pagghun bilu'. Bârâmma carana? Ghân sakonè', ghân sakonè', ghân sakonè', ghân sakonè'. Padâ bân modella orèng aghâbây pèkolan ghârâ. Kan ghârâ kan ghân sakonè'. Tèka bârâng lèbât sabât bilu' sakonè' kacèng, iyano sakonè' sampè' bilu' parana, kan ghân sakonè' kacèng. Apotoraghi bâkto sè abit. Artèna, manabi samangkèn abâ'na berusaha kaangghuy ceppet, kaangghuy maloros, ta' bisa. Tapè lamun èdhina, pagghun bilu', mangkana ghân sakonè', ghân sakonè'. Fastausu bin nisa, maka ghellâ' bâ'na mènta'a paènga' bâ'na bin nisa kalabân ghellâ' kawâjibhân-kawâjibhân dâ' ka orèng binè'. Artèna bâ'na maka ghellâ' paènga'. Lebbi-lebbi ghellâ' akadhi sè partama, istausu, abâ'na kodhu mènta paènga' otabâ salèng paènga' kaangghuy abâ'na ghellâ' ngadhebbhi orèng-orèng binè'. Muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin fi sahihain, bân è dâlem riwayat, è dâlem hadis Bukhari Muslim, al mar'atu kaddila'i, dhinèng orèng binè' kaddila'i panèka akantha ghellâ' tolangnga roso'. In aqamtaha kasartaha, lamun bâ'na maloros ha dâ' ka dila', kasartaha, makana bhâkal mapotong. Wa in istamta'ta biha, lamun bâ'na rèken ngala' senneng biha kalabân dila', dhâddhi orèng binè', no. Istamta'ta biha, maka ngala' senneng ba'na biha kalabân orèng binè', wa fiha bân è dâlem orèng binè' awajun dhinèng bilu. Dhâddhi la ollè kanyaman, èpanyaman, èpanyaman, yâ pagghun. Artèna kènè' pagghun, along-polong bâbinè' sè pagghun bilu. Èkanyaman. Artèna jhâ' kanyaman. Pagghun abâ'na berusaha. Lebbi-lebbi ghellâ' kodhu mabânnya' du'a, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun." Lè ka'issa' pagghun pèra' adu'aaghi na' poto. Tapè adu'aaghi pasangan. "Rabbana hab lana," dhu Ghustè, abdhina parèng, "min azwajina," dhâri pasangan-pasangan bhâdhân kaulâ. Dhâddhi lamon bâbinè' sè madarasa, ghi pasanganna ghi lalakè'. Lamon lalakè' sè adu'a ka'issa' pasanganna ghi bâbinè', sè binè'. Ghi "Rabbana hab lana min azwajina." Ghânèka terros. Mon parlo ghellâ', mon para bâk para, umpamana, bâk para sè lakè', padâ bâk sè binè' bâk para, èngghi so'on è bâkto abâ'na asojud. "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Tèngghâna lakar, bâdâ malè pernah acarèta. Bâdâ sèttong kètab ghânto sè membahas masalah Utrujah. Kètab Al-Utrujah ka'dinto nyalajâ abahas napa ghi? Fi adab zaujah. Sèttong kètab nyamana Utrujah. Utrujah ghânto bisa ano, napa sa? Jeruk. Fi adab zaujati, è dâlem ghellâ' orèng binè' sè lako nyakè'è bâ' sè lakè'. Ayo, bâdâ kètab. Sanapa halaman, mungkin tadâ' 100 halaman. Dhâddhi, èssèna ghâdhâ, "Fi manibtuliya bi adab zaujah." Al-Utrujah fi manibtuliya bi adab zaujah. Nyamana kètab Utrujah. Fi man, è dâlem orèng ubtuliya sè èuji bân Allah bi adab zaujah kalabân èkasakè'è bân sè binè'. Bâdâ ka'dinto sè èkoca' Ali Al-Khawwas. Ali Al-Khawwas ka'dinto walina Allah. Wali rajâ, bânnè wali kènè'. Bânnè. Lha, ka'dinto sè binè' luar biasa. Bângalla ka'dinto luar biasa. Sampè' ka'dinto manabi ghellâ' bâdâ dhâ-bâddhâ, anggep ghellâ' jhâ' rèya dhâ-bâddhâ. Dhâ-bâddhâ ka'dinto èangghuy bân sè lakè', bân sè Ibrahim Al-Khawas èangghuy. Ka'dinto ta' endâ' èangghuy, kalapaddhâ. Dhâddhi manabi sè kènè' tèmbhâk otabâ tekkon, èketthok pas. Dhâri ta' sennengnga dâ' ka rakana. Yâ, bângalla. Tapè ka'dinto tamaso' min auliya'illahil kibar. Tamaso' wali, è antarana wali-walina Allah sè rajâ. Mangkana, bâguna mon bâca kanca, kanca sè è masjid ka'dinto sè abi' bicara ghânèka, pola mèla ka tandhâ-tandhâna ghânèka walina Allah, wali sè rajâ bânnè wali kènè'. Rassana engko' ta' bisa, engko' dhâddhi wali lèbât awirid ta' bisa. Lèbât apowasa, nakal sè apowasa. Lèbât qiyamul lail, nakal lako talèbât. Ibu lain bân Allah, rèya togghuwi. Togghuwi, jârèya. Bisa cepat polana. Sampè' jhughân adhâbu, manabi ta' kalèro, patèngghâlân sè adhâbu ka'dinto. Napa Syekh Abul Asadili lebba ka asma'na ka'dinto. "Wa qallama waliyyun min awliya'illah illa tahta hukmi imra'atihi." Ini kan bab lanjut sama Mas Abdur. Sakonè' parana, wali dhâri bânnya'-bânnya' walina Allah sè Subhanahu wa Ta'ala, illa tahta hukmi imra'atihi, kecuali bâdâ è bâbâna sè binè'. Ca'na hokomma sè binè', artèna ca'na hokomma sè binè', mandhi mangkat, mangkat. Ghânèka tahta hukmi imra'atihi. Jhâ' mangkat, jhâ' mangkat, jhâ' mangkat. Tèdung. Tèdung, jhâ' kalowar. Jhâ' kalowar. Ghânèka tahta hukmi imra'atihi. Ghânèka lakar sè bânnya' cara ghânèka. Walina Allah. Tahta hukmi imra'atihi. Akan macem-macem ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kodhu, ya, kodhu abâ'na kodhu sabbhâr. Khiyarukum, khiyarukum li ahlihi. Berarti orang yang terbaik, orang yang terbaik buat kasih ini. Bân èpasènga' kaadâ' bân Kanjeng Nabi, sènga' bâbinè' jârèya èkaghâbây dhâri tolangnga ghellâ' roso'. Tolangnga roso' sè palèng bidu' jârèya è attas. Ta' bisa nampek, ta' bisa. Malarat, bâbinè' kènto sè bisa nampek. Wa fi riwayatin li Muslim, "Innal mar'ata khuliqat min dhila'in." Sabâ' dhinèng orèng binè' khuliqat panèka ècèpta min dhila'in dhâri tolangnga roso'. "Lan tastati'a laka ala tariqatin," ta' bhâkal jhekjhek, ta' bhâkal tettep orèng binè' laka è kandi bâ'na ala tariqatin attas sèttong jhâlân, attas sèttong bâbâtek, ta' bisa. Ta' bisa. Ambu-ambu. Kadhâng lemmes, kadhâng kasar. Fa in istamta'ta biha, maka lamon ngala' senneng bâ'na biha kalabân orèng binè', istamta'ta biha, maka bâ'na ngala' senneng biha kalabân orèng binè', wa fiha awajun, bân è dhâlem orèng binè' jârèya awajun dhinèng bilu. Wa in dhahabta tuqimuha, bân lamon entar bâ'na, artèna mangkat bâ'na, tuqimuha, halè kaangghuy maloros orèng binè', kasartaha, maka ghellâ' motel bâ'na, makotong bâ'na, dâ' ka orèng binè'. Wa kasruha, dhâddhi sè èkoca' ghellâ' motel orèng binè', mapotong orèng binè', mapotong ghellâ' tolangnga roso', talaquha, panèka nellak. Ta' bisa. Qalu awajun huwa bi fathil ain wal wawi. Wa an Abdillah bin Zam'ah radhiyallahu ta'ala anhu, dari Abdullah bin Zam'ah radhiyallahu an, annahu sami'an Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yakhtubu, annahu sangghuna dhinèng Abdullah bin Zam'ah radhiyallahu an panèka mèreng sami'an Nabiyya, mèreng dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhtubu, halè apidato. Mèreng Kanjeng Nabi ghellâ' apidato. Fadzakara, wa dzakaran naqata, bân nyebbhut Kanjeng Nabi an-naqata dâ' ta' onta. Walladzi aqaraha, bân orèng sè nyambelli dâ' ka onta. Onta ka'dinto tamaso' mu'jizadda Nabi Saleh. Onta. Onta ka'dinto ècarèta'aghi jhughân onta kan kalowar dâri bâto, onta. Onta. Ka'dinto mu'jizadda Nabi Saleh alaihissalam. Bân Allah ta' èbâghi li-ghuli, sè ngajhâ li-ghuli kèra. Nyator nèng omma ka'dinto èbâghi-bâghi saarè kaangghuy onta, ompamana du arè kaangghuy masyarakatta. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka pas adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna, "Idzimba'atsa asyqaha." È nalèka jâgâ. Asyqaha, pasèra orèng sè palèng calaka'. Asyqaha. Nyamana ghi' Kudar. Kudar ghânto. Artèna asyqaha palèng calaka'na qabilah. Nyamana ghi' Kudar. Imba'atsa laha rajulun, jâgâ, entar. Laha dâ' ka naqah, rajulun, sapa sèttong orèng lakè', azizun, sè terhormat. Arimun, Salaèn terhormat, abâ'na alimun mani'un, orèng sè kowat. Torè jhughân jahat, mani'un, tor abâ'na ghellâ' napa nyegghâ orèng-orèng sè kowat, tor jhughân napa andi' pangaro. Dâ' biyasa la cara ghânèka. Dhâddhi mosona nabbhi, rasul ghâto salevel la kala. Antu salevel mawon. Akadhi Kanjeng Nabi salevel nyamana bân orèng-orèng kafir Quraisy. Akadhi jhughân Nabi Musa, Qarun, apa? Fir'aun, tamaso' Qarun, Haman. Salevel. Dhâddhi mosona ghânto orèng-orèng rajâ, ghi' orèng rajâ jhughân, bânnè orèng kènè'. Fi rahtihi, è dâlem kalompo'na. Summa dzakaran nisa, maka pas nyebbhut pasèra Kanjeng Nabi, an-nisa'a, dâ' ka orèng binè'. Fa wa'adha fihinna, maka fa wa'adha, maka ghellâ' aparèng mau'idhah pasèra Kanjeng Nabi fihinna, è dâlem orèng-orèng binè'. Sampè' pas Kanjeng Nabi ghellâ' ponapa? Aparèng mau'idhah tentang ghellâ' orèng binè'. Faqala, maka pas adhâbu Kanjeng Nabi, "Ya'midu ahadukum," apa ngara, "ahadukum," sapa sala sèttongnga bâ'na kabbhi, "fayajlidu imra'atahu," maka mokol bâ'na kabbhi, "imra'atahu," dâ' ka sè binè'. Jaldal abdi, akantha ghellâ' mokol budhâk. Artèna sènga', è nalèka bâ'na ghellâ' apa ngara ghellâ' mokola dâ' ka sè binè', akantha mokol budhâkna, maka kaènga'è, "Fala'allahu yudaji'uha," maka pola-pola dhinèng ahadukum yudaji'uha, arè apolong tèdung, akompol, hubungan intim, ajima', ha dâ' ka imra'a min akhiri yaumihi, laèn arè. Min akhiri yaumihi, laèn arè. Artèna bhâsa sènga'. Bhâsa sènga'. Jhâ' sampè' apa ngara mokola dâ' ka sè binè' kantha mokola budhâkna. Ècambhughâ. Sènga'. Sapa tao dhigghâ bâ'na dhigghâ, laèn arè, è budi arè. Èkapolong tèdung. Kan kasta. Ètamper. Sapa tao pas dhigghâ laèn arè, èsèyom bân bâ'na. Èpapotong bettessa ompamana. Sapa dhigghâ sè kasta? Dhâddhi kaènga'è. Dhâddhi sapa tao è budi laèn arè bâ'na ngapolong tèdung bân binè. Summa wa'adahum, maka pas aparèng nasèhat Kanjeng Nabi hum dâ' ka orèng-orèng, fi dhahikihim, è dâlem aghellâ'na orèng-orèng, minad dartati, dâri kento'. Sampè' Kanjeng Nabi ka'dinto jhughân abu-dhabu abit dâri ajhellassaghi masalah ontana Nabi Saleh, bân sapanèka jhughân sampè' nerrangngaghi masalah orèng-orèng binè', sampè' Kanjeng Nabi ka'dinto nerrangngaghi masalah kento'. Wa qala, bân adhâbu Kanjeng Nabi, "Lima yadhaku ahadukum mimma yaf'alun?" Lima yadhaku, karana apa ma' aghellâ'? Ma' aghellâ' ahadukum, sapa sasèttongnga bâ'na kabbhi, mimma yaf'alu, dâri parkara yaf'alu sè ngalakonè pasèra orèng sè terjadi. Bâ'na ma' aghellâ' mon bâdâ orèng akento'. Jhâ' la biyasa. Padâ bân orèng abâto, padâ bân orèng awai. Malaèkatna ghellâ'. Apa jârèya èangghep bhârâng sè anè, jârèya bhârâng biyasa. Padâ bân orèng akemmè, padâ. Dijâgâna ghellâ' bhâdhân orèng ghânèka. Muttafaqun alaih. Wal arim bil ainil muhmalah war ra huwa syirrir. Orèng sè sanget jahat, al-mufsid, sè sanget ngarosak. Wa qauluhu inba'asa ay qama bi sur'atin. Tegessa jâgâ kalabân ceppet. Inba'asa jâgâ. Sampè' ka'dinto dhâri lengkap ka'dinto masalah bahasa ka'dinto. Mon mèsem, ka'dinto rèken aghellâ' laèn-laèn. Ghi, è bhâsa Indonesia, bhâsa Madhurâ kadhâng ghi jhughân, lebbi lengkap jhughân. Mèsem, aghellâ', kak, ngalakak. Dhâddhi laèn-laèn. Mon mèsem, èbâca'aghi tabassum. Dhâddhi, dhahkul anbiya tabassum. Dhâddhi para nabbhi ka'dinto lakar aghellâ', dâ' kasokanna mèsem, yâ. Mèsem, ta' sampè' kalowar sowara. Mon dhahku syaitan, qahqahatun. Mon ghellâ' sètan, kak ngalakak. Mon sè partanya'an, èngghi dhahkun, sè ngoca'aghi dhahkun, èngghi ka'dinto ponapa, ghi? Ghun pèra' aghellâ', lebbi dhâri mèsem kalowar sowara sè sakonè', ta' sampè' kak ngalakak. Dhâddhi partanya'an dhahkun nèka bhâsa Arab. Dhâddhi, ngoca'aghi aghellâ'. Mon mèsem, kata kalowar sowara. Aghellâ' kalowar sowara kan sakonè'. Tapè lamon ghellâ' kak ngalakak, qahqahatun. Ngalakak. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yafrak mu'minun mu'minatan." Ta' ollè bâji', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mu'minun," sapa orèng lakè' sè mu'min, sè iman, "mu'minatan," dâ' ka orèng binè' sè iman. Dhâddhi, ta' ollè lakè', ta' ollè bâji' dâ' ka sè binè'. "In kariha minha khuluqan," lamon ta' senneng bâji' pasèra ghellâ' mu'min, minha dhâri mu'mina, khuluqan dâ' ka sèttong bâbâtek. Mastè radhiya minha akhar. Maka senneng pasèra ghellâ' mu'min, minha dhâri mu'mina akhara dâ' ka bâbâtek sè laèn. Artèna sènga', ta' ollè, lakè' ta' ollè bâji' ka bâbinè'. Lakè' ta' ollè bâji' ka sè binè'. Sabâb apa? È nalèka bâdâ orèng ghellâ' ta' senneng dhâri sèttong bâbâtek sè bâdâ è sè binè', orèng jârèya bhâkal senneng ka bâbâtek laèn. Artèna bâdâ sè èkasennengngè. Contona, sè ta' èkasennengngè karana koca', ompama. Bâdâ sè èkasennengngè pelayananna. Nah, ini pelayanan. Bâdâ lakar koca' ta' èkasennengngè, tapè bâdâ sè èkasennengngè rejhekkèna. Engko' kalabân kasokanna Allah, molaè acampor mon jârèya èparèngè tekka hajhât. Dhâddhi kan radhiya minha akhar. Dhâddhi jhâ' kala'anna mèlolo, jhâ' abâs kakoranganna mèlolo. Allah engko' takut lah. Takut jhâ' bâdâ sapa? Takut jhâ' bâdâ dimma, jhâ' takut. Tapè kalebbiyanna, kalebbiyanna sèngko' lebur. Kalebbiyanna lebur. Ghânèka nyamana radhiya minha akhar. Otabâ tamaso' nawabi, dusonan, oh, dusonan. Tapè kalebbiyan apa? Ta' emmo, merdina. Merdina. 8 taon kita bâdâ terros, terros. Kan, ghânèka tamaso' radhiya minha akhar. Lah, alhamdulillah. Bâdâ sè orèng asabbhâr, sabbhâr neng-enneng mèlolo, èngghi, èngghi, èngghi mèlolo. Tapè kadhâng kemmana, sè lakè' ta' tekka hajhât. Rezeki malarat, bân samacem, kadhâng jhâ' ghânèka. Otabâ kadhâng tanè pottra, tanè keturunan. Otabâ dhâggi' ta' tekka hajhât. Dhâddhi mastè. Artèna mastè bâdâ ghellâ' napa ghi, minus plus-sa, mastè bâdâ. Mangkana parlo èkaènga'è abâ' bân teman moso, aku tuh enga' bâ iyâ. Engko' bânnè malaèkat binè, bânnè malaèkat kèya, mastè bâdâ. Mola jhunjhungan bongkar pasang, ta' nemmo, pon. Jhâ' bân sè rèng towa, dhâggi' bisa lè-pèlè bukol. Lè-pèlè bukol, jhâ' bukol lè-pèlè, ghi padâ jhâ' lo. Lè-pèlè bukol. Au qala ghairahu, otabâ adhâbu Kanjeng Nabi ghairahu, ka laènna. Rawahu Muslim. Yafraqu huwa bi fathil ya wa iskanil fa wa fathir ra wa ma'nahu yubghidu, bâji'. Yuqalu farikatil mar'atu zaujaha, bâji' bhâsana orèng binè' zaujaha dâ' ka sè lakè'. Wa farikaha, bân bâji' sè lakè' dâ' ka, wa farikaha zaujuha, bân bâji' dâ' ka sè binè' bhâsana sè lakè'. Bi kasrir ra, farika yafraqu. Yafraquha bi fathihai abghadaha. Wallahu a'lam. Wa an Amr bin Ahwas al-Jushami radhiyallahu anhu, annahu sami'an Nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada'. Samponna dhinèng Amr bin Ahwas mèreng dâ' ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada', è bâkto hajji wada'. Yaqul, hale adhâbu Kanjeng Nabi, ba'da an hamidallaha ta'ala, samarèna mojhi Kanjeng Nabi Allah Ta'ala, mojhi dâ' ka Allah Ta'ala, wa asna alaihi, bân ngalem, wa dzakara, bân nyebbhut adzikir, pasèra Kanjeng Nabi, wa wa'adha, bân aparèng mau'idhah Kanjeng Nabi. Tsumma qal, maka pas adhâbu Kanjeng Nabi, "Ala wastausu bin nisa'i khaira." Ala, enga'-enga', otabâ taowa bâ'na kabbhi, wastausu, bân salènga pasènga' bâ'na kabbhi, bin nisa'i, kalabân orèng-orèng binè', khairan, dâ' ka kabhâghusân. Fa innama hunna awanin indakum, karana saongghuna dhinèng orèng-orèng binè' jârèya awanin indakum, arèya mènangka bânnya'-bânnya' tahanan indakum, è dâlem bâ'na kabbhi. Dhâddhi bâbinè' jârèya èbhârât ghellâ' tahanan. Kan kodhu toroca, tahanan. Kodhu endâ' èator bân sè lakè', kodhu ta'at dâ' ka sè lakè'. Laisa tamlikuna minhunna, ta' ngandhi' bâ'na kabbhi minhunna dhâri orèng-orèng binè', syai'an dâ' ka pa-apa, ghaira dzalik, dâ' ka laènna sè kasebbhut. Bâ'na ta' andi' ha'-ha' laèn kecuali jârèya, kecuali ha'na bâ'na jârèya, ngangghup la orèng binè' mènangka ghellâ' tahanan, artèna coma orèng binè' jârèya kodhu tundhu', kodhu siap melayani bâ'na. Bân ajâgâ kahormatanna. Adâ' laènna jârèya. Tamaso' nyassa-nyassa bânnè bâgiyânna bâbinè', asapowan bânnè bâgiyânna bâbinè'. Bânnè. Coma karana tradisi, anggep è Madhurâ. Orèng katong cè' andi' binè rè ketta' nyassa dhibi', Mas. Lah, padahal è dâlem Islam kan, orèng nalèka abinè, gitu kan, wajib ghellâ' abâlânjhâi. Mon binè ghellâ' parlo haddam, parlo pembantu, sè lakè' sè andi' kawâjibhân ghellâ' kaangghuy ghellâ' membiayai, aghâji. Conto è Saudi kan bâdâ apa, ART gitu. ART istilahna. Apa, mon sabbhân kan, pembantu rumah tangga, mon sabbhân pembantu PRT, pembantu rumah tangga. Khaddam. Sè asapowan bâdâ, sè nyassa bâdâ, nyatrika bâdâ, sè nyembhân pottrana bâdâ kabbhi. Tapè manabi è Madhurâ sejarah setan buta. Artèna kabbhi bâbinè' la dunia, la lakè' palako. Sè asabuwân, sè ngurus ana', sè mandi'in, napa kabbhi bâdâ. Kodhu enga' ka ghânèka, napa? Saèngghâ Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, è nalèka bâdâ sèttong jhughân sahabat nyabis dâ' ka Sayyidina Umar. È nalèka Sayyidina Umar menjabat sebagai khalifah, nyabis ka Sayyidina Umar, sajjhâna ponapa? Terro mamaduna, alaporra dâ' rajina dâ' ka Sayyidina Umar. Para rajina ketika dinto, ketika bâ', Akhèrra orèng binè' ghânèka terros nyabis, sabellunna padâ ka dâlem, onèng-onèng è bâkto ghâliyâ, Sayyidina Umar pal-palan jhughân èceramaè sareng rajina. Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kènto ma' onèng, sètan tako' ka Sayyidina Umar. Tapè bân bâbinè' kan bisa, wah, lebih hebat. Ada. Ma salaka fajjan, nah, ma salaka fajjan, ènto dhâbuna Kanjeng Nabi, è nalèka Sayyidina Umar kènto ajhâlân, maka sètan kènto ajhâlân è jhâlân laènna sè èjhâlâni Sayyidina Umar. Jhâ' sakènga contona, sètan dâri bârâ', dâri tèmor, kènto malèng, mos malèng. Dâri tako'na sètan dâ' ka Sayyidina Umar. Lèbât ka'dinto para-para jhughân èceramaè sareng rajina. Akhèrra orèng sè alapor abâli. Sedheng abâli dhikana, "Apa, apa, abâli?" "Èngghi, apa, abâli?" "Bhunten, kan, Haji Umar. Abdhina, abdhina ghânèka nyabis terro ghellâ' mamaduna tor-matora masalah binè bhâdhân kaulâ," jhâ' kadhi ngoten. Marèna bârâmma? Bu onèng-onèng ka'dinto sè ajunan sapanèka jhughân. Nah, jhughân. Dhâddhi polo, berarti padâ nyamana. Padâ. Bârâmma, Jo? Iyâ, iyâ. Engko' sabbhâr karana apa? Engko' bânnya' otang ka binè. Sè mandi'i ana' binè. Sè makanè binè, sè ngembhân binè, sè nyassa binè, sè napa, sè asapowan, bânnya' kabbhi binè kabbhi. Padahal jârèya kabbhi kawâjibhânna sèngko'. Mangkana engko' sabbhâr. Jârèya ghânèka, kodhu iyâ ka ghânèka, nah. Dhâddhi, "La yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar." Illa ayya'tina, kecuali ngalakonè sapa orèng-orèng binè', bifahisyatin mubayyinah, kalabân lalakon dhusa sè jelas. Laèn. Fa in fa'alna fahjuruhunna, maka ngalakonè sapa orèng-orèng binè' dâ' ka dhusa-dhusa sè maddhâng, dhusa rajâ, fahjuruhunna, maka ghellâ' sokra, maka adhinggâlâ bâ'na, hunna dâ' ka orèng-orèng binè', fil madaji'i, è bânnya'-bânnya' apa, katèdunganna. Tempat tidur. Dhâddhi, mabinè' kènto, dhâddhi manabi ampon bâdâ gejala-gejala ta' saè, kènto jhâ' kapolong tèdung. Jhâ' kapolong tèdung. Èbân sè anu bisa ranjang. Tapè kan pagghun sakamar. Bhidhâ bân bisa ranjang akadhi samangkèn. Mon samangkèn dengan bisa ranjang kadhâng sè binè' ghulâ ya, anu, kan. Dhing ghuna hakiki, no, untuk bisa ranjang, untuk fil madaji', pagghun sakamar. Coma anggep laèn lèncak. Wadribuhunna, bân mokola bâ'na kabbhi, hu dâ' ka orèng binè', darban ghaira mubarrihin, kalabân mokol sè ta' masakè'. Èpatokol, tapè nokolla ghellâ' padâ bân nokolla rèng towa dâ' ka ana'. Padâ mon nokolla ghellâ' ghuru dâ' ka santrè. Nokolla ghellâ' mendidik, ngajhâr. Bânnè langsung èngallaghi toros ka palembang. Bânnè. Tamaso' ka ana', teka ka ana', nokolla èngallaghi toros ka palembang, itu saya juga. Ghuru ka santrè sapanèka jhughân. Ghânèka darba ta'dibin nyamana. Mokol sè coma sakadâr kaangghuy ngajhâr adidik. Sapanèka jhughân ka binè. Fa in ata'nakum, maka lamon ta'at kum dâ' ka bâ'na kabbhi, fala tabghu alaihinna sabila, maka jhâ' nyarè bâ'na. Alaihinna, attas orèng-orèng bid'ah, sabila, dâ' ka jhâlân. Sènga' lamon sè binè' ta'at jhâ' li-ghuli, jhâ' tokol-tokol. Bâdâ kèya jhâ' dina, jhâ' dina kadhibi'ân. Ala inna lakum ala nisaikum haqqan. Ala, enga'-enga'. Inna lakum, samponna arèya kandhi bâ'na kabbhi, ala nisaikum, attas binè-binèna bâ'na kabbhi, haqqan, dâri hak. Sè bâdâ alana kan terros andi' kawâjibhân. Ala inna lakum, ala, enga'-enga', otabâ bâ'na kabbhi, inna lakum, saongghuna arèya ha'na bâ'na kabbhi, ala nisaikum, sè wâjib dâ' ka binè-binèna bâ'na kabbhi, haqqan, ha'na. Wa li nisaikum alaikum haqqa. Bân polè, arèya èkandhi' bâ'na kabbhi, alaikum. Arèya wa li nisaikum, bân èkaandhi' ha'na orèng-orèng binè', alaikum, sè wâjib dâ' ka bâ'na kabbhi, haqqan, ha'na. Dhâddhi artèna, lakè andi' kawâjibhân, tor jhughân andi' ha'. Bâbinè' jhughân andi' kawâjibhân, tor jhughân andi' ha'. Dhâddhi padâ. Fa haqqukum, maka dhinèng kawâjibhânna bâ'na, alaihin, fa haqqukum, maka dhinèng ha'na bâ'na, alaihinna, èkaandhi' orèng-orèng binè', artèna kawâjibhânna orèng binè' kaangghuy bâ'na, ay alla yuti'na furusyakum, arèya kodhu ta' aghânjhâ, ta' manèddhâ orèng binè', furusyakum, dâ' ka bânnya'-bânnya' lama'na bâ'na, man takrahuna, dâ' ka orèng takrahuna, sè ta' senneng bâ'na kabbhi. Artèna, è antarana tamaso' kawâjibhânna orèng binè' dâ' ka sè lakè', artèna ka romana, ka palèmbèrra. Dhâddhi, orèng sè ta' èkasennengngè bân sè lakè', jhâ' sampè' orèng ghânèka èpamaso' ka palèmbèrra. Dhâddhi, nèddhâ lama'na. Laèn mon sè èkasennengngè. Mon ta' èkasennengngè kan pasti bisa curiga. Sè lakè' bisa curiga. Dhâddhi, jhâ' kawâjibhânna, jhâ' sampè' ghellâ' orèng binè' ghellâ' manèddhâ lama'na dâ' ka orèng-orèng sè ta' èkasennengngè bâ'na. Wa la ya'dzanna fi buyutikum liman takrahuna. Bân bâriyâ kèya ta' ollè ngèdhi'i orèng binè' fi buyutikum, è dâlem bengko-bengkona bâ'na kabbhi, liman takrahuna, dâ' ka orèng-orèng sè ta' senneng bâ'na kabbhi. Malahan ghellâ' tekka bâbinè' kèya, tapè bâbinè' ghellâ' tekka orèng sè ta' èkasennengngè bân sè lakè', jhâ' pamaso' ka bengkona. Lha sèngko' manabi è Arab kan bâdâ tradisi sampè' jhughân. Tekka bâbinè' kan ta' èbâghi. Bâdâ taon èbâghi bân si A. Bâbinè' ta' èbâghi. Karena ponapa? Orèng ghânèka tamaso' man takrahuna. Orèng sè lakar èkabâji'i bân sè lakè'. Tako' afitnah, napa, napa, terros samacem. Ta' kodhuna lakè' sè maso' ka palèmbèrra otabâ sè amaèn dâ' ka orèng binè' ghânto. Sanajjhân padâ orèng binè', tapè ta' èbâghi bân sè lakè', ta' ollè. Otabâ jhughân sanajjhân mahram masakalè. Kita begitu. Sanajjhân mahram masakalè, pon ta' èbâghi, sènga'. Bâ'na, anu. Nah, ta' ollè bâ'na jhâ'. Pembawana, nah, ka manjhâri jhârâ, ta' ollè. Saka jhârâ manjhâri, bâ' ta' ollè abhunjhâng ka manjhârina, umpamana. Tidak èbâghi bân sè lakè', betul. Karena tamaso' man takrahuna, dhâddhi orèng sè lakar ta' èkasennengngè bân sè lakè'. Ala wa haqquhunna alaikum, taowa bâ'na kabbhi, dhinèng ha'na orèng binè' alaikum sè wâjib dâ' ka bâ'na, artèna ha'na orèng binè', An tuhsinu ilaihinna, adâ' mabhâghus bâ'na ilaihinna, dâ' ka orèng-orèng binè', fi kiswatihinna, è dâlem bânnya'-bânnya' angghuyyâ. Angghuyyâ bâghânta, bhâghus, jârèya kawâjibhânna. Makana akanca, akanca ghellâ', bisa COD, bisa online. Mèlè, tèngghu keranjang apa? Keranjang kuning saja. Keranjang kuning, tèngghu, keranjang kuning. Wa ta'amihinna, bân bâriyâ kèya kodhu mabhâghus è dâlem dhâ'ârânna. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun sahih. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam awanin, ay asiratun, tegghessa bânnya'-bânnya' tahanan. Jam'i aniyatin, jama' dâri lafal aniyah, bil ainil muhmalah, wa hiya al asirah, wa hiya tinin awanin, otabâ aniyah, al asirah panèka bâbinè' sè tahan. Wal ani al asir, orèng sè tahan. Syabbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mar'ata, maso' nyaropa'aghi, madâ'âghi. Pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mar'ata dâ' ka orèng binè', fi dukhuliha, è dâlem maso'na orèng binè' tahta hukmiz zauji, di bawah hukumèpon sè lakè', di bawah kakowasaanèpon sè lakè', bil asir, kalabân tahanan. Wa darbul mubarrih, dhinèng mokol al mubarrih sè bângèt, huwa dhinèng ad-darbul mubarrih asyaqqus syadid, panèka ghellâ' sè berrâ' asyadid sè bângèt. Wa qalu sallallahu alaihi wasallam, "Fala tabghu alaihinna sabila," ay la tatlubu, jhâ' nyarè bâ'na kabbhi tariqan dâ' ka jhâlân, tahtajjuna bihi alaihinna, sè aghâbây alasan bâ'na kabbhi bihi kalabân tariq, alaihinna attas orèng binè'. Wa tu'dzunahunna bihi, bân pas nyakè'è bâ'na bihi kalabân jârèya tariq. Wallahu a'lam. Wa an Muawiyah, wallahu a'lam.